Usuario di 24ora.com, nos ta den Caya Grandi pa asina aki nos conversa cu e comerciantenan con e actividad ta bayendo, si e benta a subi, con cos ta bayendo. Laga nos conversa cu e comerciantenan. Apenas estamos recién mudados para acá, la principal está en Paradera, pero como nos ha gustado la idea que están tomando para retomar Playa, de verdad hacía falta, por eso tomamos la iniciativa de poner una sucursal acá para ver cómo vamos evolucionando ahora que tienen unas nuevas expectativas para Playa, porque es importantísimo lo que están haciendo, de verdad. Como estaba antes, ¿te atrevería a hacer un negocio en la calle principal? No, antes no, por eso ahora decidimos montarlo, porque lo que estamos viendo, pues, que está haciendo este nuevo gobierno que quiere recuperar esta área, súper, súper, de verdad que estamos full, full contentos y por eso estamos aquí también a comenzando. E ta excelente idea pa nos ta haya mas publico, nos ta haya mas hende y asina tambe incentiva tur e comercio, no? Esey ta un excelente idea di parti di comerciante, ta haya cu ta great pa ta haya mas benta, mas comercio, tin hopi ambiente den caya, anto ta bay tremendo. E evento Ban Bek den Caya ta hopi positivo pa mi ta kere pa nos tur comerciante. El a trece, el a yuda trece hopi hende pa bin conoce de tur e tiendanan cu tin pa ofrece den Caya Grandi. No, whatever is going, it's good. Like compared to before now it's going good. What they are doing, it's they are doing good. So. Despues cu bin bek Caya, tambe weekend, e movecion ta mas draai awo, si. Y bo ta mas cliente tambe constantemente? Si, hende diferente tambe yega asina, di Caya, si. Anto, nos por cu e un actividad hopi positivo pa bo, no? Si, miho, awo si. Antes no ta move, awo si ta move. Danki Dios e cosnan ta bay bon, si. El a increase e benta si pa bo positivamente? Si, tin un bon movecion di hende. Si, nan ta bayendo bon, mas mihor cu antes, si. E benta a subi, si, sigur cu si, e benta a subi. Anto, bo ta full contento? Obviamente. Bon, y asina aki nos a conversa cu diferente comerciantenan cu ta hopi contento cu e organisacion di Ban Bek Caya. Anto, ta sumamente positivo y a resulta manera nan kier. Logicamente, mester un tiki mas pa logra unda nan kier yega, pero nan ta hopi positivo cu loke ta pasando. A raporta pa bo amigo servidor Eduardo Lorbe, tras di camara, nos amigo Diego Lugo. Nos ta prome den noticia.